Nyakera. Nakike sana. Nga you supposed to go to Chinseji. Hani mora ateka kunchunguza. Tobo atika sio gokora. Okonya gotara. Bono we sabusi kwane na kikobo chande. Tari ayu nche ngoja nginari na tete gukwana na ingi. No soro ngori. Kwa hiyo ninche mabwate. Bono ga kibose Nyakera no manyete kimaina na kiko urira abasacha. Bakuko urira abasacha babo. Lakini nche tinde timanga na ande tingo ko bol. Na tingo question kendi gyas. Lakini nye kwara riro soro. Ngaye. Kwa moiguli. Kwani osoro nkiabwate kokura. Tinagote ikwangurire rende. Mora gwatebira abantu nkura abasache. Abantaro. Mora sekine kimaine. Gosekine kimaine. Kimaine ki. Gosekine kimaine. Mora na rwete kenyoreke nkakaga na abatigire. Abasacha basaba kubwete tibarwete kenyoropi. Nchetika bambo ati ncheni mbate shida. Na ayu osoro ngai kwangoro. Sindamborora. Ndebi ayo. Kwani kwa hiyo ninche watchman. Watchman ya basacha baino kenyoreke. Tinate osoro. Mora atika kwa kwati mangana. Rokara mokali. Wale nyumba. Aigesare, ndabo mpimo bongo no iwete. No mwana makato gosema mamomi. Mamomi ntoki. Aje. Tenda ngo musacho go. Nga hiyo sorali. Nyombali. Timanye titigango komboli omuchi. Ndage tonte hiyo sora asale. Ndete Nyakera nte hiyo sora asale. Ose fanya kali nyumba. Aiti yagwe chande. Kwa nganga etonda omotebiga ihugo buse gokomoroga. Tete omoteina atachi tinyumba rero. Maragoba na mambi paka saa 7. Tako manyege ntonda ko. Omoteina acha sinywa sako enda achikobera. Alafu mate tenko rendero musacha. Tora nchibulisa. Taringo ligete. Ni mate ngora bara gore bonsi. Lakini abera toke ngakwara ndoso. Lakini ande bakomora. Ai mo reporting na ande next buna gocha. Ai banga sako ra. Yekwera nchiko nigango ande sai boso. Ntongipi. Na nchen soke nchikutara buna ai kwani. Tako rende familia yabo. Ninche morende te bono. Kingwe sabusi. Ayena agotebiri. Wondigeri ago ko igwa sare. Moerese igo. Nenda basacha baino. Kai nyomenda. Nakike sare. Kayo bwata haraka gochi. Napenda rambura magoro kidogo, alafu ngira ni nyumba. Kurumambinga yure. No inkaranstenka. Na rosire bono tiganda rambura. Tiko libogeka kwara rosoro nere ngori. Osoro. Nakibono kori osoro. Kaki osoro osino mogako. Osoro ta bono neke ngwerere kiabo kori osoro. Osoro neke ngwerere kiabo ko morigi. Nyomenda. Numeta osoro ari kwa moro. Osoro no monton manene asa abasare na nyo na metenga na bonete koira na boy. Bono ende karansanka tulia ta kori osoro. Mwana yo koranga. Ogwaki na bono otagete go konte biguna ngokora. Inkio ko morige inke. Osoro rambolire. Neli turia gatatu. Mungu. Aki no nche bano tigango tebi. No nche tato osiri na nya komorra. Okenda tayo. Tato tayo. No bakaramo gose. Na bora nyora lakini tinka gerete sengencho. Moiso ndeli rire tete gari riri na chite gusaba chinkara rogora stata kunywa maru. Ongolo chingara. Alafu nkaigu bagote benga tata na kwanete kera bari gotinda inga nkwenda ari Tanzania kori yo munyanabi. Tato minonki akoro munyanabi. Bose chito obe kwerende. Obe ese ngencha bara kibato chandire arete bari ba Tanzania nabo bwate chingo. Igona kaiguro kionda no morogi ndoche na maene. Tata morogi. No morogi. Tata morogi iguna indonya konyoro onya uchire Tanzania tako genda bila inchi toko genda nere ese ngencho na mangana ye family twende tore to munya nabyo yo. Ndoche na barogi mole. Ntori barogi. Bose nabanta aba to chandete yabo chabeli yabo. Igomo kunyara kwenda kanisa kuikamwenda Tanzania. Tata karenge kanisa. Tari na barogi. Tari barogi tori baki tometubuna bato chande to mojorio ito. Kwani gose kenyoro na ke motori. Igoni numo chande kete numo. Bose ninto bwate nyombe ngia to bwate bituma kiage to bwate chingoko wono bago to bago cha batu chande. Tigaenda arengere bono egento genchande tena kekyo timaiti na kingokora. Lakini rende asoko ngwero soro akintebi. Dagotebi gento. Ngi nimeta sosorari. No mwana ngino soro. Ya nare ngino soro lakini nimeta sari. Na indo soko ntokonya na indo soko ngire mbio. Tingo gotebi. Nyomenda bono ndoro sha ningo tokonjira gotokonyeire gai. Bono koraki. Nimeta sosorari. Aye bono ira na nkata ko morigi. Wendo areke. Wendo koreki. Endo koreki. Oruge. Kere kwa rugire ngebise ikori gari kocha no soro. Kinko igubwatio kire tosomoke tochi.
Nkayo sora. nimanyete asare nkwenda ororoge Karante bia sare. nimanyete asare tigamangana mange Ngobe omete nabori yo narubuga nkakonte bira nyoro kama bisto kobanyakira. ya tinko mobisa nainde rero ntete tinkoreta osoro niche ndari mwago maragora Aseki no ndakora terio gari tato mira ire ya tata tarangario ni tata ragenda Tanzania ngatwachire nere ngende inyiche ndari mwago rero mbararese alafu mambi nyanchoka chacha alafu mambi ende kemutache alafu nainde naigwetiri nyakirayo gagontebi nere nanchi tosuru Igo bona banta bakwambangire bonse gochakera bakayo mwanzi tosoro. ya togocha twakurare siri morimo Iga bona kero tonto ritukoria ya baire mutete gocha mwana. Mutete korobera gocha mwana. Mogo chalinde mwanzi mumenyo rarimo. tari igo basikira omonto neri tukoria turamenya twansi ntoko bwana Aseki ingi mogo cha kori mwana. bono gukesare kende Igo bakayo soro igo momo bugata mangana. ya nje nimeta sare nare kore tosoro ndagerera nchi ndarerero marogoba ngende Igo minto soro jitimbati manganani nyakirari. nyakirari okwanite Igo nera baringe nere. ya naigwete ka okwana bambari ngenere aba nachacha akorari Tinga koreta nyo achacha ndarisi. kero monto ritukoria njende rongo chaka Nabo mumbangirite. tari ngana botoko bangerete nagotebiri Na baganyiri. Bona ekora iga. Tiga ngende neyika chingeni. Sasa ba. Ngende nduge. Omae to touch tino soro nkugoita bakoko. obekere ndo musuri omonge alafu kinkwe obo kuma bwatio kiriga mocha tinkungaina ngosomoka no soro gocha nimeta sare No meta sosura. nimeta sare Tiga ngende bono ndu. sawa Moga nyoro mae komanya. sawa na nchi tigana ikamata na morete sawa Hai. aya Tokorekora twancaine ntukunyara kore sister ni thani tokunyara yani munaye tokunyara na tukunyara tari njubuika nkiogoteia abantu baturigirire abantu baminto mbia mono akabwanja ni kare ganga gocira nonye tubwate chi sugu gana gari tukubate ngambia mono singi mwato support ri kurto chaka gwanchana na ndi mwato support runa ndizi tivike se twachagete wekachinga kiechi hono naye batebi bari bamwe batara subscribe ase support yega mwatoire chino mwanchi onega iga alafu ne timu yeitengi ya Ndizi TV tokubakira ngambia mono na alafu bali mutara subscribe minyoka gari YouTube search Ndizi TV bateke ngere gari abariri na ande beka alio seke ngere asa waliri na ndubeke kengere tebe all yeke koretre notification yake ebipindi bito toko bibeka kera rituko chinsa 10 cia maragoba ne byo kwegokia byo gosemia na kubwa mono byo kugokekera omuntu subscribe to our YouTube channel bia mono abasacha bonsi pi ngosabira mutwaro mukungo bye buna gesare ko babekora na indo mwa baba yake buna nchi nchake tikobumya na bakungu bonsi pi mo baba remereri bunanchi na basacha baba riri bunaye moyo wanche kosemeka mongaini ndete ara merete bia mono abantu baminto